បាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូទី7នេះគឺជាលំហាត់គំរូបាទតោះដើម្បីបានដូចគេតើយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចបាទមេរៀនដូចជាស្រួលបាទមិនបាក់ទេបងអើយយើងគណយើងសេសអខ្មែរធម្មតាលេងចុចចុចយើងដូរអង់គ្លេសវិញមកបាទមិនបាក់ទេយើងធ្វើតាមគេចឹងមកបាទតោះចឹងនេះគឺជាមេរៀនទី6ខ្ញុំសូមចូលមេរៀនទី7បាទយើងចុចលេខហ្នឹងមកហើយយើងចូល control shift enter មកបាទបាទវានៅមកនៅកណ្ដាលយើងដាក់នៅខាងវិញបាទថាលំហាត់បាទលំហាត់ទីម៉ានមិញលំហាត់ទី7បាទយើង enter ចុះក្រោមមកបាទហើយយើងមើលមេរៀនយើងវានេះនេះនៅកណ្ដាលហើយជាអក្សរធំយើងដឹងណាយើងប្រើខ្មែរអីគេហ្នឹងប្រើខ្មែរមូលឡាយមកបាទណាលិខិតទទួលប្រកបបាទយើងសេមកដាក់5កដាសិនមកបាទយើងសេមកថាម៉េចព្រះរាជាណាចក្រចឹងមកតែខ្ញុំជិះលសេសាមេរៀនទី6ខ្ញុំមានហ្នឹងដែរខ្ញុំសុំ copy video តែម្ដងនេះហើយយើង select នេះមក control job ខ្ញុំសុំ copy video បាទដាក់តែម្ដងបាទបាទហើយអីគេមិញលិខិតណាលិខិតទទួលប្រកកចឹងមកបាទតែគេដាក់អក្សរធំវិញណាអក្សរធំដែរជាងស្លាយលើវាមកបាទហើយដាក់ខ្មែរមូលាយណានេះនេះខ្មែរមូលាយហ្នឹងបាទមួយទៀតបាទហើយយើង enter ចុះ Chrome ហើយយើងសេចេញពីខាងតោនេះមេរៀនយើងនេះលំហាត់យើងនេះខាងតោបាទអញ្ចឹងយើងតម្រាំខាងសិនមកបាទហើយយើងចូលចុចពាក្យ tape មួយមកបាទហើយយើង save មកបើតែមិននៅជាប់អក្សរធំយើងលុបវាចោលវិញបន្តិចមកហើយយើងដាក់ខ្មែរ OS content នេះនេះបាទយើង save ថាម៉េចមិញខ្ញុំបាទនាងខ្ញុំឈ្មោះចឹងមកបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទដូរអង់គ្លេសមកដាក់យើងដូរសញ្ញាដាក់ញ៉ានេះមួយដូរខ្មែរវិញមកថានាងខ្ញុំណានាងខ្ញុំមកចឹងមកមិនទៀតយើងខ្ញុំបាទនាងខ្ញុំឈ្មោះចឹងមកហើយយើងចុចចុចដាក់ភេទអាយុចឹងមកណាណាអញ្ចឹងយើងនាងខ្ញុំវាឈ្មោះហើយយើងចុចចុចយើងដូរអង់គ្លេសវិញមកបាទយើងដាក់ចុចចុចមកហើយយើងដូរអង់គ្លេសដូរខ្មែរវិញដាក់ភេទដូរអង់គ្លេសវិញយើងដាក់ចុចទៀតមកអាយុដូរខ្មែរវិញដាក់ថាអាយុអង់គ្លេសយើងចុចចុចមកហើយយើងមានអីទៀតមើលមានតសញ្ញាបានលេខមានតសញ្ញាបានលេខចឹងមកជីងដូរឡើងនេះជាខ្មែរវិញមកយើងចុច shift l ហើយមានអតសញ្ញាណាសញ្ញាវិញញ៉ាន់តសញ្ញាអីគេសញ្ញាបានលេខណាបានហើយលេខចឹងមកប៉ុន្តែមិនអវេចូលមកក្រោមជឹងយើងអាចលុបអានេះចោលខ្លះមកនេះលុបបន្លែងឈ្មោះនេះលុបវាចោលខ្លះមកវានេះវាចេញមកវិញនេះបាទចឹងលុបបន្លែងភេទខ្លះមកទៀតមកបាទតាមរៀនគេអាឡងវាអាចចុះមកក្រោមណានេះអាចចុចចុចនៅក្រោមជាងយើងធ្វើមិនដើម្បីវាចុះក្រោមដែរយើងចូលមកមកយើងដាក់ចុចចុចដែរមើលតែយើងដូរខ្មែរអង់គ្លេសហ្នឹងណាអឺបាទយើងចុចចុចចុចដែរមកអញ្ចឹងអាចចុចចុចវានៅក្រោមវិញយើងធ្វើមិនអាហ្នឹងអញ្ចឹងយើងបាទលុបវាទៅដល់ទៅមកលុបទៅមកបាទហើយយើង enter មកបាទយើងចុចទៀតមកបាទចុចចឹងមកនេះហ្នឹងនេះយើងធ្វើចឹងរហូតបាទបាទរហូតមកដល់ confirm បាទតែខ្ញុំសុំតរ copy មួយសិនអត់ការខ្ញុំមិនសេកាទេឡាយសេ view video បាទនេះដល់ confirm នេះអានេះមានបាក់ទេហើយនេះដល់ពេលយើងសេហើយអស់មកដល់ line 8នេះបាទយើងត្រូវប្រើមិនថាប្រើ tape បាទប្រើ tape ដើម្បីស្មើមួយខ្ញុំនេះបាទបាទតែខ្ញុំសុំតរ copy សិនពូអត់ស្អីកើតទេខ្ញុំសូម copy ប៉ិនកូនសិស្សខ្ញុំមួយ
Bà xong copy bên kia mũi máu. Đã cho món bà. Này, copy bên kia đã vô món lo chưa mà lươn mà. Bà. Bà. Copy vô thêm đó mà. Bà này. Bà copy kiếm một chân mà so trade bà cho nhầm xong select viên đằng đầm bài đầu tôi chờ so my content với nhỉ thì má hay nên bị cho trade này đi nhầm đoàn đi chân má dạ ở tế ố ở đây bà ở ấy ở tròn quanh hai đi trade đi tròn quanh bà này cho dương đã thầm đập pi má phấn mà thầm đập pi má cứ bắn cái này mọi lời đại bà này bỏ bọn xây tạm cái mà đi mà vì thì chắc dừng lục này tao vẫn cho đi mới dừng lục này cái nhé và đấy dừng xong lục chỉ để mới vì chỗ tao càng đi ở nhé và lục đó vậy mà này chẳng ở mì chờ thế này nhưng thằng mày đã này dừng nếu dân lúc này mới gì đó rồi mà đến mà bị nổ mà xòm mà dân cái mà tam đó các bạn mọi việc mở ra nhây nhây bà nếu dân lúc bị làm mất mọi việc anh biết mày đấy bà dân che đặt cái mua mà xòm đó mà bà cũng mà ta xòm cho bà nó đi giờ nhưng xòm đấy con xong đặt kịch đọt lên cho nhưng xong lúc cho là vĩnh bà hãy nhìn phá thép bà phá thép đồng bay vì smile mà là lớn này nên mũi tiết mà tất cả vô mà dừng lục cho mất chỉ phá thép để mất đồng bay vì smile mà là lớn này nhé bà chẳng ca là sẽ đi mấy bạn tế nhưng cái thằng bọc ôn chỉ bọn ôn ai sẽ bàn chẳng sầm khăn cả là thằng khóm này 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 à là thằng khóm này bà mình này mình đã dừng percept mà percept nó lớn mà bây giờ sẽ có bị lớn tay vô bạn sẽ đấy bạn mới đâu bạn sẽ đấy sẽ thầm đá các bạn tay bờ mẹp như percept bị sưu đây chắc này sana mệt đai nó sana lại sẽ đam như xong xây sân bây giờ đấy xong mình xây sân nó nhưng châu lên nhưng mà in thay cho khóm nhưng xây thay mấy thôi nó phần bình này tìm mà đấy nó như cho xem á bà nhưng mình về mê như nào khang chứ dừng mà làm khang rồi mình làm khang này thì bà này khang này bà chẳng thơ nấu ấy kì thơ nấu phnom dạ phnom penh như chẳng mà phnom penh thằng ngày tì người dân có biếm á nhưng chạy à là à là dừng cho giờ là vì một cái sao ấm có bị hay người nhé bà vì một cái sao ấm chẳng ngày tì ngày tí dừng cho mới dừng cho à là cho dừng cho giờ à, vì một cái sao ấm mà ta à, mùi tiết nữa rồi nhà bà dừng cho vì cho giờ ngay nhưng bà chăm phở ăn lệ bà đang dừng cho phở ăn lệ bà dừng cho đồ ăn lệ lại đi mất dừng ship à lên nắng mới dừng cho ăn lệ dừng cho bà nó bà lên chưa bà nhưng bà nhắm đăng ký cho các bạn ngày tìm mến bà khái bà cho má bà à, chân nào mà chân má bà làm hạt kia mày đấy ừ, bà nặng là chứ ngọt đại là sân nam bị đai đam miền buồn bà buồn buồn lại mà lấy nhầm xong cho mày riêng dưỡng dựng inter cho khóm hay nè bây giờ xây vị trên bị tao chứ ở trong bị nắng chân cho ở trên thầm đi chứ đừng làm một hàng mất thầm mấy bà sanh nám à dạ sanh nám mấy đại sẽ đam ở chân mà hay chân đã thêm từ một môi má phí vì miền buôn đi chăm ai luôn ấy nè bay mà bây giờ chân là xây copy vô mà bà nhìn copy vô cho bà thêm môi pi
xong copy video thêm thì mà nhìn xong copy video thêm đoạn mà tại vì cho khó không nhìn xong lục vì khang đi mùi mới hay lục đi mùi đem á lục đi mùi đem á bà xong đã bản năng cho bà mơ mê đi riêng mày thiết bà đã ghê nè xạ xài tìm mùi thì pí nè từ tù là prát nè bà có prát bà chứ dân in thơ chân cho chồng mình mới in thơ cho khó mất bà in thơ mùi tiết là bài về clear đến tích mấy mọi việc kỵ pê á bà in thơ bà nhưng đã về kỵ đang xạ xài bà xạ xáy tí mùi mà chụp thẹp một má xạ xáy xạ xáy tí cái tí pi chứ mà dừng chụp thẹp từ một tiết đã tha nẹ bạc cô lạ nẹ cái pro cô lạ chứ mà thẹp từ một mũi tiết dừng đã tha nẹ từ tu lạ tu lạ mà bà hàm mày tiết chmu bà cái dương cho mình dương chương inter cho khó môi má và như đại clear tí mà bay ngoài về kỵ với inter môi tiên má bà đã thắt chmu dương cho chơi má dương chơi al hay dương à, càng sẽ đám al càng đám dương chơi là từ nhà bật ba má vì một âm má luôn âm muối nó sống tốt đó là rõ dương luôn là từ nhà bật vòng chọn muối dương tôi nhà bật với những chơi mất tập phần này mất hơi chân chơi thép môi mất nhưng chơi thép thép mùi tí mất đo lấy đấy đo cho môi nhé nhưng xây mùi tí mất tại sao em chưa xây dựng copy nhưng lại được về hai nhưng vô màu đầy cái đá nhưng vô bị copy nhưng chơi chồng mình đóng với những phần control bộ sao quý nhưng chơi thép từ một mũi tiết nhưng chơi control sao quý chơi thép từ một pi đo tiết nhưng chơi control sao quý như kim ba này nhé cho mình đi nếu mình khó kê mà đè bà được cái chân xâm rạp cả xe xó so cái đó chứ mình bại thế xâm rạp nó không mê đi bà thì bà con chết án bà có xong bà cho biết ở tại trầm đi hãy cầm thích tôi nơi ca tu sân á nơi mà tì bà bay bà ta thiệt mà đôi chi mê đi bà bay à con chết án.